taanna aamma akuutinneqarsimasut. Taanna aamma nutaaliaa. Nutarsarnissaannik. Qanoq. Suutigalugu Inatsisartut suleriaasia allanngortinniarneqarpoq. Tassani Utillugu pilersitsivugut aamma taanna. Nuna tamakkerlugu angerlarsimaffeqanngitsut 878 nalunaarsorneqarsimapput. Kisitsisit qimerlualaaraanni takuneqarsinnaavoq angerlarsimaffeqanngitsut ukiuni kingullerni amerliartortut. Ukiumi arfineq-marluk ingerlaneranni kisitsisit malunnaatilimmik amerlisimapput. Angerlarsimaffeqanngitsut pillugit isummersorfimmi minutsini 25-ni oqallisissaagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut 878-iusut Namminersorlutik Oqartussanit ataasinngormat avammut saqqummiunneqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimasut kommunini qanoq agguataarsimanersut atagu takoqqaalaariartigu. Nunatsinni innuttaasut 2017-imi 56.000-it missaanniipput. Taakkunannga 878 angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimapput. Qaasuitsup Kommuniani innuttaasut angerlarsimaffeqanngitsutut katillugit 121 nalunaarsorneqarsimapput. Qeqqata Kommuniani 78 nalunaarsorneqarsimallutik. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaqarnerpaasumi, tassa 22.000-it missaanik innuttaqartumi 469 angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimapput. Kiisalu Kommune Kujallermi inuit 173 angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimallutik. Johanne Boasen, tassa illit inunnik isumaginninnermik sullissisuuvutit ukiuni 27-ni. Maannalu tassa Kofoeds Skolemi sulisuullutit. Uku kisitsisit saqqummiunneqartut takugakkit tupaallappit? Eqqarsarnaqaaq, soorunami tupaallannarpoq taama amerlatigisut. Pinngitsoornani arlaatigut pisariaqartitsisoqarsimavoq taamatut kisitsisit annertunerujussuaq tupaallaatigaara. Sooruna inuit angerlarsimaffeqanngitsunngortartut? Tassa tassunga atatillugu tunuliaquttat assigiinngitsuusinnaapput. Imaassinnaavoq inuuniarnermikkut, meeraanermikkut, inuusutunngornermik imaluunniit inersimasunngornerup silarsuani appakaakkunik arlaatigut ajornartorsiuteqartut. Tassami imaakkami inuit taanna ornittarfigisaat massakkut suliffipput Kofoeds Skole. Tassa imaappoq inuit inuuniarnermik inooqataaniarnermikkullu ajornartorsiuteqartut. Taamaasilluta qanimut sullinniarsarisarpagut. Kikkuukajunneruppat taamatut ajornartorsiuteqartut? Assigiinngitsorujussuupput inuit taamatut takkuttartut allattortillutillu peqataarusuttut. Kisianni tassa imatut paasillugu ilarpassui suliffeqanngitsuupput, sivisoorujussuarmik immaqa suliffeqarsimanngillat. Taavalu immaqa ilai siussinaartumik pensioneqarput, ilai qinnuteqarput, taavalu aamma arlaatigut unittoorsimapput inuuniarnermikkut pisariaqartitsillutillu kaammattorneqarnissaminnik. Uku kisitsisit 878 qanoq takussutissiippat? Uagut soorlu massakkut takanna nalunaarsornikuuagut 150 missaanni registrerneqarnikuupput allattorsimaatigivagut. Taavalu tassa taamaasilluni aamma malunnarpoq aallartippugut siorna 2016-imi taamatut matu ammarlugu angerlarsimaffeqanngitsut pisariaqartitsisullu ornittarfiat. Kisianni tassa massakkut 2017-imiippugut, malunnarpoq immaqa 50-it tungaanut, 40 tungaanulluunniit amerliartorput, suli ilaqqipput. Aap, uterfigeqqissavarsi. Aap, aana imatut apereqqilaassuunga ilanngutassiaq suli inissinngimmat. Kisianni taamatut ullut tamaasa ammasarpusi. Aap. Atuisusi, oqaatigivat amerliartortut. Kisianni soorlu ullormut qassit ilaasarpat, aggertarpat? Tassa nalinginnaasumik takkuttartut massakkut ataavarnerusut 20 missaanniittarput, ilaanni 15-iusarput, ilaanni amerlanerusinnaapput, assigiiaanngitsorujussuupput, taavalu aamma ulloqartarlutik ilaannikkut soorlu akissarsinerup nalaani imaluunniit pisartagaqarnerup nalaani arlaatigut takkunnissaq ungasillisarpoq. Aap, tassa angerlarsimaffeqanngitsumik marlunngormat ilanngutassiaqarpugut, marlunngormat Qanoruumi ilanngutassiaq una takulaariartigu. Nuka Aminap meeraanermini inuusuttuaranngornerminilu Tasiilami Nuummilu peroriartorpoq. 2015-imi adresseqarani Nuummut nuuppoq. Taamanerniilli Nuummi angerlarsimaffeqanngitsuuneq ulluinnarsiutigilerpaa. Ulluinnarni ullut tamaasa imaluunniit unnuat tamaasa pisuttuartuaannarpunga, eqqaavisiorlunga, eqquiffissarsiorlunga, ilissarsiorlunga. Tassami sinikkumut naammaqaaq, neriukkut naammaqaaq. Sila ukiariartulerpoq atoruminaallunilu. Soorlu ullumi Nuummi siallerluni anorlingaatsiartoq. Nuka Aminap angerlarsimaffeqanngitsuunermini inuttut aporfippassuaqaleraangami suullu tamarmik soqutaajunnaartutut inornartutullu iligaangata inuunera qaamaneeruttarpoq. Ajortuliorulornissarani 1,5 time angerlaanernissaa qanittuararsuusarpoq kisianni aqussinnaavakka tamaasa. Nuka Aminaq Nuummi angerlarsimaffeqanngitsunut ornittakkami Frelsens Hærimi naapipparput. Tamaani sila atoruminanngeqisumi ullaap tungaani ullaakkorsioqatigeereeramik erinarsoqatigiipput. Taamatullu periarfissaqarneq angerlarsimaffeqanngitsumut nukittorsaataasarpoq. Naqartoqqissimanaqaaq maaniittarluni, neriartortarluni, internetittarluni, kaffisorujusaa, nalaasaarusuttaqaraangat erinarsortarpugut, eqqinusarpugut, naalagiartarpugut, kateriumaarluta. Nuka Aminaq angerlarsimaffeqanngitsuni kisimiinngilaq. Frelsens Hærip Nuummi 2015-imi ammarneqarmat agguaqatigiissillugu inuit 34 ullormut takkuttarput. Maanna agguaqatigiissillugu inuit 75 ullormut takkuttarlutik. Det siger os, at der er, for det første, at der er brug for det, vi gør. Tamassuma takutippaa siullertut iliuuserisarput pisariaqartinneqartoq. Aappaattut inuit toqqissisimaffigisinnaasaanik pisariaqartitsisoqartoq. Kiisalu Nuummi angerlarsimaffeqanngitsuuneq annertuumik ajornartorsiutaasoq. Angerlarsimaffeqanngitsut amerlasoorujussuupput. Nuka Aminaq ikiaroornartumik imigassamillu atuisuuvoq. Inuunerminilu ingerlaqqissaguni atuisuunini iliuuseqarfigerusuppaa. Siunissamummi neriuuteqarpoq. Siullertut katsorsarusuppunga, taappaattut igasanngorniarusuppunga, pingajuattut maaniinnarsa. Tassami maaniinnarsa. Johanne Boasen ilanngutassiaq una takuarput. Angutit inuusuttup uuma oqaluttuai ilisarisinnaavigit? Paasinarput, ja. Ilisarnarput. Qanoq? Imatut paasillugu, uagutsinnut takanungartartut Kofoeds Skolemut malunnartarput piffissarujussuaq ilaannik atorlugu, inuuniapiloortutut inissisimasartut. Taavalu sumiiffissaqaratik, ujaarlerujoorlutik, opganginiittarlutik, imaluunniit nalunngisassarsiorlutik unnuiffigisinnaasaminnik. Taavalu aamma ilaannikkut paasinartarluni ulikkaarussaasarsimallutinngooq. Tassa uuma angutip oqaatigaa inuuneragooq ilaanni qaamaneeruttarpoq. Ilisarnarpa tamanna? Ja. Malunnarpoq, ilisarnarpoq. Taamaattunik sullitaqartuugatta uagut taavalu pisariaqartitsisartorujussuullutik qanilaartumik, paasinartumik, tusaaneqarnissartik, isigineqarnissartik, toqqissillutik isersimaarfigisinnaasaminnik ujartuisarput. Taamaasillutik paasiartulertarpaat qanoq pingaaruteqartigisoq aamma imminut naninissaq, tussaqqaarlutik ilaanni aallartisartarput uagutsinni, suliffitsinni. Illit malugisinnaasat malillugu inuusussiartorpat angerlarsimaffeqanngitsut? Malunnarpoq taamatut piffissaq kingulleq, immaqa oqaannaq ukiup affaa ingerlanerani inuusussiartorput. Takkuttarput ilaanni pisariaqartitsillutik aqqusinerminngaanniit isersinnaapput kikkulluunniit taama periarfissinneqartaramik. Taava oqaloqatigiinnerup iluani paasinarsisarpoq takananiittarusutut allatulli peqataallutik. Ullortik immerlugu allatut. Tassa oqaatigivat ikorfartorneqarnissaa una pisariaqartartoq. Tamanna ilissi qanoq tunniuttarpisiuk? Tassa nalinginnaasumik Malittarisassaqartinniartarpagut imatut paasillugu afdeling takananiippoq assigiinngitsut. Assassortarfik, igaffik, taavalu aamma mersortarfik, sannavik, taavalu aamma IT-afdelingi illup iluaniipput. Tamakkulu immikkut, qanoruna, aktivitetsledereqarput aqutsisunik. Taamaasilluta ikioqatigiilluta peqataatillugit qanoq iliorneqarnissaminnik pisariaqartitsippata ilitsersuullugit kaammattortarpagut. Qanoq soorlu takkukkaangamik ikkajuuttarpat? Takkukkaangamik imatut paasinartarpoq pisariaqartitsisut takoqqaalaarusullugu illoq sunaanersoq, sunalu periarfissaqarfiunersoq, piffissaq ilaasa atortarpaat, takoqqaalaarlugu tussaqqaarlutik, oqaloqatigineqarlutik, takuneqarlutik, arriitsunnguamik ilai pissusilersortarput. Taamaasigaanni paasigaangamikku uagut takananiippugut ikiorniarlugit arlaatigut pisariaqartitsippata piareersimaffigisarpagut. Aap, tassa maani nikorfaannassuutit sammisamullu allamut saasaagut. Tassa nuna tamakkerlugu oqaatigineqarpoq angerlarsimaffeqanngitsut 878-iusut. Kommuneqarfik Sermersooq 22.000-inik inoqarpoq taakkunanilu tassa angerlarsimaffeqanngitsut amerlanerpaajullutik. Maannalu tikilluaqqorusuppara Charlotte Ludvigsen, tassa illit Kommuneqarfik Sermersuumi isumaginninnermut ataatsimiititaliami siulittaavusuuvutit. Kommuneqarfik Sermersuumi ilissi qanoq iliuuseqarpisi angerlarsimaffeqanngitsut uku pillugit? Ja. Soorunami siullermik kisitsisit taamatut annertoorujussuupput, taanna eqqumaariffigalugu angerlarsimaffissaqanngitsut unnuiffissaanik pilersitsinikuuvugut, taavalu aamma immikkut arnat aamma unnuisarfissaanik peqarluta, taamaakkaluartoq ukua kisitsisit kingulliit qaffariarujussuarneranni ataatsimoorteqqilernikuuagut. Taavalu aamma inoqarmat systemitsinni ilaanngitsut, uunga imaappoq soorlu opgangini sinittartut, kisiannili kommunimi nalunaarsimanatik angerlarsimaffeqanngitsuullutik. Tamakkua tamaasa eqqummaariffigerusullugit aamma pilersitsinikuuvugut aqqusinermi angalaartartunik, opgangini assigiinngitsunik ujaarlertartut. Tassa taakkuugamik aamma inuit ilaat nammineq ikioqqunissaminnik saaffiginnissallutik artorsaateqartut. Taavalu aamma taakkua suliatta, tassami taakku neqeroorutitut tunniussinnaavagut, saniatigullu ukua suliniaqatigiiffiit, Kofoedskolekkut, Frelsens Hærikkut aatsaannguaq takutinneqartumi. Taakkua qanimut aamma suleqatiginissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Suliniutissinnaammappat? Tassami ukua naammanngillat, angerlarsimaffeqanngitsut aamma amerlatigitillugit naammanngerujussuarput, kisianni tassa uagut suliassaraarput ajornartorsiutit qiternga taanna tikillugu iliuuseqarnissaq imatut ulluinnarmiit ulluinnarmut aaqqiisaqattaarnani. Maluginiarsimavisiuk angerlarsimaffeqanngitsut amerliartornerat? Ja. Tassa amerliartorput ukua soorlu piffiit kingulliit takutippaa 50 amerleriarsimasut. Taannalu kisitsisit annertoorujussuuvoq eqqarsaatigereerlugu maani angerlarsimaffeqanngitsut qanoq amerlatigereertiginersut. Taamaattumik, ja. Kisitsisit 50 ukioq manna taaneqarput. Ilisarisinnaavigit? Tassa paasinarpoq, uagut aamma malugiartorpugut amerliartortut. Taamaasilluta tassa ilimagivara 40, 50 missaanni ilaqqittut. Nalinginnaasumik 150 missaanni allat qanoruna registrereqarnikuugaluarpoq. Charlotte Ludvigsen, ukioq manna 50-inik ilapput. Aappaagornissaanut, ilaqqinnissaannik arlaannik pilersaaruteqarpisi? Aappaagoqqinnissaanut eqqarsaatigalugu soorunami neriuppugut kisitsisit taama qaffariapilooqqinnginnissaa taanna kissaatiginartorujussuuvoq. Kisianni soorunami uani politikkikkut isumaqatigiissutitsinni qinigaaffiup kingorna Demokraatikkullu aalajangersimasunik isiginiarnerusussaallutigit aalajangernikuuvugut arnat. Kisitsisit uani ersinngitsumiittut tassami uani immaqa aappariippassuaqarpoq, immaqa persuttaaffiup iluani inooqatigiittut najuinnartut allamik sumunngarfissaqannginnamik. Immaqaluunniit arnat imminut akiliutigalutik unnuiffissarsiortartut. Taakku eqqarsaatigalugit suliniarnerusussaavugut taamaattumik naatsorsuutigaarput aappaaguminngaanniit neqeroorutit taakkua suut periarfissaanersut qanorlu alloriaqqissinnaanerluta taanna misissussavarput. Maannalu ilanngutassiaq marlunngormat Qanoruumi ilanngutassiarineqartoq takulaassavarput. Nunatsinni angerlarsimaffeeruttoqartarnera inuit ajornartorsiulertut naammattumik pisortanit ikiorneqartannginnerunut takussutissaasoq Steven Arnfjord naliliivoq. Så er det også et tegn på, at vi i Grønland simpelthen er uforberedte på, hvad det er for nogle serviceydelser, vi skal give de her mennesker. Inuit taakku Kalaallit Nunaanni sullinnissaannut piareersimannginnermut takussutissaavoq. Nuna tamakkerlugu kommuninilu inunnik isumaginninnermut tigussaasunik pilersaarusiortoqarnissaa amigaatigineqarpoq. Inuit inuuniarnikkut annertuumik ajornartorsiulerfianni qanoq sullinneqartassanersut pilersaarusiorneqarnissaa amigaatigineqarluni. Massakkut angerlarsimaffeqanngitsut ukiuunerani qiunnginniassammata aamma massakkorpiaq pilersaaruteqartoqartariaqartoq lektori naliliivoq. Så det skal vi altså have styr på. Vi skal kunne åbne op for vores forsamlingshuse, hvor Tamanna piareersimaffigisariaqarparput, katersortarfiit aamma soorlu oqaluffiit ammarneqarsinnaasariaqarput, natermi allequtassaqartariaqarput siniffissaqartariaqarlutillu. Kalaallilli nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut saniatigut aamma Danmarkimi angerlarsimaffeqanngitsut nunatsinneersut 440-usut kisitsisit VIVE-miit takutippaat. De søger derned på grund af, at de kan få en højere kontanthjælp. Tappavungartarput aningaasanik amerlanerusunik pisartagaqarsinnaagamik atornerluisuunertillu pillugu ikiorneqarsinnaagamik aammali arlaatigut tarnikkut nappaateqarnerminnik ikiorneqarsinnaagamik. Suliniaqatigiiffiillu ikiuisinnaasut aamma ikiorneqarnissamut periarfissat maanngaanniit amerlanerummata. Angerlarsimaffeqanngitsullu ikiorneqarnissaanut pilersaarusiornissaq naalakkersuinikkut aallartinneqartariaqartoq Steven Arnfjord naliliivoq. Så det skal komme fra Naalakkersuisoq. Naalakkersuisuminngaanneertariaqarpoq, taavalu arlaat suleqatigiittariaqarput. Taakkulu isumaginninnermut aqutsisoqarfiusinnaavoq kommuniusinnaallutillu. Taava aningaasanik illikartitsisoqapallattariaqarpoq. Isumaginninnermi sutigut atussallugit isumaqatigiinniutigisinnaasatsinnik. Siornatut pisoqartinnaveersaartariaqarparput, inuit qiullutik toqupput. Tamanna pinaveersaartittariaqarparput. Som sidste vinter, hvor folk de omkommer i kulden. Det skal vi gerne undgå. Charlotte Ludvigsen, tassa oqaatigineqarpoq pilersaarusiortoqartariaqartoq. Qanoq taanna pingaaruteqartigiva, taamaaliorpisi? Ja, isumaga malillugu tassa pisussaavugut atuisugut pilersaarusiortarnissaa nammineq inuttut atugarisaa aallaavigalugit. Taamaattumik inunnik ataasiakkaanut kisianni tamakkiisumik politikkikkut aamma pingaaruteqarpoq pilersaaruteqarnissarput, soorlu eqqarsaatigalugu aatsaannguaq oqartunga ajornartorsiutip qitia taanna suliassaraarput, tassaavorlu angerlarsimaffinnik naammattunik sanaartornissarput taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaasillunga oqaatigerusuppara siorarsiorfimmut pilersaarut. Taanna piviusunngortinnissaa aamma anguniarnissaa ungasissumut eqqarsaatigalugu taanna pingaaruteqarpoq. Una aamma oqaatigineqarpoq tassa Naalakkersuisullu aamma suleqatigiinnerusaqartariaqartoq. Taanna qanoq oqaasertalersinnaavigit? Ilumoorpoq. Una ajornartorsiut kommunip kisimi piginngimmagu, kisiannili aamma uani Naalakkersuisoqarfimminngaanniit aamma tamanna ataatsimut suliassaraarput. Uani eqqaalaarusuppara isumaginninnermut Naalakkersuisoqarfimmi uagullu soorlu suliniutigut immaqa arlaqaraluartut, kisianni uani aamma Naalakkersuisut ineqarnermut aamma taanna peqataatinneqarnissaa assut pingaaruteqarpoq. Johanne, tassa ukioq 2010-mi angerlarsimaffeqanngitsunik kisitsisoqarmat naatsorsuutigineqarpoq nuna tamakkerlugu 600 missaat angerlarsimaffeqanngitsut. Massakkullu 878-iupput. Kisitsisit taama amerlatigisimaneri sumik peqquteqarsorivigit? Takorloorsinnaavara inoqateqartugut pisariaqartitsisunik katataasimasut inuuniarnermik arlaatigut ajornartorsiuteqartut. Taavalu immaqa aamma piffiit iluani imminnut ikiorneqarnissaminnik tunuarsimaartut. Taavalu kaammattorneqarnissamut, ilitsersuunneqarnissamut pisariaqartitsisut. Malunnarami ilarpassui takkuttartut takanna Kofoedsskolemut attaveqaratik suli kommunimut. Una kisitsit qummut ingerlannassanngippat, tassa kisitsisit ikiliartulissappata qanoq iliortoqartariaqarsoriviuk? Takorloorsinnaavara soorlu nalunngilara piffissaq kingulleq arlaatigut kommuneqarfik iliuuseqartoq, angerlarsimaffeqanngitsut pisariaqartitsisut suliffeqartullu containerboliginik taaneqartartunik arlaatigut toqqissisimaarfissaanik suliffitsik inuttullu imminnut ingerlariaqqissagunik, pisariaqartitsisut taamatut qanimut suleqatiginissaat. Charlotte Ludvigsen, tassa kisitsisit qummut ingerlaannassanngippata qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa siullermik eqqumaffigisassarput tassaavoq taanna. Aamma inuusuttorpassuummata angajoqqaaminni immaqa tujormillutik tassami atugarliorlutik immaqa najugaqartut taavalu aamma soorlu eqqaariikkakka aappariinnerlutik taakkua eqqarsaatigalugit pingaaruteqarpoq eqqumaffigissallugu ajornartorsiut aamma politikeriulluta akisussaaffigigatsigu, soorunami innuttagut tamarmik ajunngitsumik atugarissaartinneqarnissaat. Taamaattumik tassami suliagut aallartinneqareernikuusut taavalu aamma aappaagumut amerliartussanngippata maannagaaq immaqa sukumiinerusumik aamma kisitsisit erseqqissut, toqqammaviusinnaasut suleriaqqinnissatsinnut taakkua aamma amigaata. Kommuniminngaanniit arlaatigut pilersaaruteqarpisi akikitsunnguanik immaqa inissianik neqeroorsinnaanissassinnik? Imaattoq, inuiaqatigiittut aaqqissuussaanitsinni eqqarsaatigalugu taavalu tamatta atugarissaarneq angussagutsigu. Soorunami pingaaruteqartorujussuuvoq, inuiaqatigiinni nukittuut taakkua nammineq angerlarsimaffimminni pisisinnaanissaat, taamaasilluni ukua immaqa pissakinnerusut ukunani attartortakkanik angerlarsimaffinnik najugaqarnissaat taanna kissaatiginartorujussuuvoq. Akiliisinnaasut nammineq pisisinnaappata. Taava kisianni aamma ukua sanaartornermi, ukiut kingullerni sanaartornermi eqqarsaatigalugu kommunip inissiaatai attartortittakkat allanik akikinnerulaarput, naak immaqa sanaartortikkatsigit akisoorujussuugaluartut. Tassa uunga imaappoq kommunimi killeqartitsigatta. Taava akisuallaannginnissaa taanna qulakkeerniarlugu kommunip sinnera akilertaraa. Siunissamut qanoq iliortoqartariaqarpa tassa piffissaq ingerlapallammat? Suleqatigiinneq annertusartariaqarpoq akornatsinni kommunilu uagullu Kofoedskole taavalu aamma makku allat taamatut iliuuseqarlutik peqataarusuttut. Naatsukullammik, siunissami qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassami ima kinaluunniit inuk angerlarsimaffeqartariaqarpoq nammineq toqqissisimaffigisinnaasaminnik. Taamaattumik una pilersaarusiaq soorlu siorarsiorfimmut taanna qulakkeertariaqarparput naammassinissaanut. Taava qujanaq aggersinnaassi. Tamakkuupput unnuk manna isummersorfimmi sammisinnaasagut. Nalunaaqutaq qulingiluat qeqqanut suleqatiga tassa qallunaatut ingerlatsissaaq. Sapaatip akunnerata tulliani isummersorfik kalaallisuinnaq ingerlanneqartoq takutinneqarumaarpoq. Unnussiorluarisi.